Alors, qu'est-ce que vous en pensez? On s'est régalé, vous avez vu? Voilà. Il ne faut pas gâcher notre plaisir. Il faut le prendre tel qu'il est. Les chansons de Brassens peuvent se chanter sous différentes formes. Et là, vous en avez eu un exemple, et même plusieurs exemples, avec Denis à la guitare, Cédric au piano, Juliette en chef de chœur. Et bien sûr, je ne vais pas vous énumérer tous les noms des choristes parce que, vu le nombre, je mettrai pratiquement une demi-heure. Voilà. Donc moi, je vais vous présenter maintenant le groupe qui va arriver. Ce groupe n'est pas un groupe, il est un trio. Comme disait Brassens, à plus de 3, on est une bande de... Voilà. Donc ils sont restés à 3. La chef de ce groupe, si on peut le dire ainsi, s'appelle Ève. Elle m'a dit « Ludo, s'il te plaît, respecte mon nom parce que sur les affiches, ils ont marqué Eva. » Alors moi, j'ai dit « Ne t'inquiète pas, Ève, tout le monde va savoir que tu t'appelles Ève. C'est celle qui va se trouver au milieu. Elle a une voix extraordinaire. Écoutez-la bien. C'est une voix même, je trouve, cristalline. Brassens aurait été étonné d'entendre chanter de cette façon-là, mais c'est très très beau. Elle joue de la guitare, bien sûr, cette chanteuse. Elle est accompagnée par Inès qui joue de la contrebasse, qui va se trouver là. Et c'est merveilleux aussi. Elle joue d'une façon admirable. La contrebasse est magnifique. Je ne parle pas de Inès, mais elle est magnifique aussi. Et ces deux dames sont accompagnées par Pierre. Pierre qui est un être, on va dire, exceptionnel, puisqu'il chante, il joue de la guitare et il pratique aussi la flûte traversière, ce qui n'est pas rien, parce que c'est un instrument qui est très corrélatif et très difficile à jouer. Mettez-y, passez quelques heures à essayer d'apprendre, vous allez voir. Et donc Pierre va les accompagner. Et ce groupe est un trio, il s'appelle GK. Vous pouvez l'applaudir. Ève, Inès, Pierre, au revoir. Je les laisse. C'était la zone et tout ce qui s'ensuit. Des masures, des taudis insolites, des ruines pas romaines pour un sou. Quant à la faune habitant là-dessous, c'était la fine fleur, c'était l'élite. L'élite du pavé, des besogneux, des gueux, des réprouvés, des mendiants rivalisant de tare, des chevaux de retour, des propres à rien,
sa guitare. Adopté par ce beau monde attendri, une petite fée avait fleuri au beau milieu de toute cette bassesse. Comme on l'avait trouvé près du ruisseau, abandonné en un somptueux berceau, à tout hasard on l'appelait princesse. Or un soir, Dieu du ciel, protégez-nous, la voilà qui monte sur les genoux du croque-note et doucement soupire, en rougissant quand même un petit peu. C'est toi que j'aime, et si tu veux, tu peux m'embrasser sur la bouche et même pire. Tout beau princesse, arrête un peu ton tir. J'ai pas tellement l'étoffe du satyre. Tu as 13 ans, j'en ai 30 qui sonnent. Grosse différence, et je ne suis pas chaud pour tâter de la paille humide du cachot. Mes croque-notes, je dirais rien à personne. N'insiste pas, Fit-il d'un ton railleur. d'abord tu n'es pas mon genre, et d'ailleurs mon cœur est déjà pris par une grande. Alors princesse est partie en courant, alors princesse est partie en pleurant, chagrine qu'on ait boudé son offrande. Y a pas eu détournement de mineur, le croque-note au matin de bonne heure, à l'anglaise a filé dans la charrette. Le chiffonnier en grattant sa guitare, passant par là quelques 20 ans plus tard, il a le sentiment qu'il le regrette. Merci beaucoup. Merci pour cet accueil. Donc comme ça vous a été beaucoup répété, on est le GK Trio. Et c'est un grand honneur et un très grand plaisir évidemment pour nous d'être ici ce soir. C'est une belle aventure un peu inattendue, sachant qu'il y a 3 ans on ne se connaissait pas. On ne faisait pas de musique ensemble et on n'aurait vraiment jamais pensé être sur cette scène ce soir. Donc merci encore pour votre accueil. Merci. Pour ce soir, on vous a choisi que des chansons qu'on aimait beaucoup, qu'on a déjà jouées par le passé, qui vous avaient plu les années précédentes. Donc, c'est parti. Champ de blé prenait racine sous la coiffe de bécassine. Ceux qui cherchaient la toison d'or ailleurs avaient bigrement tort.
seigneurs du voisinage, les gros bonnets, grands personnages, rêvaient de joindre à leur blason une boucle de sa toison. Un champ de blé prenait racine sous la coiffe de Bécassine. C'est une espèce de robin n'ayant pas l'ombre d'un lopin. Elle laissa pendre vainqueur au bout de ses accroche-cœurs. C'est une sorte de manant, un amoureux du tout venant, qui pourra chanter la chanson des blés d'or en toute saison, et jusqu'à l'heure du trépas, si le diable s'en mêle pas. Au fond des yeux de Bécassine, de Pervenche prenait racine, si belle que Sémiramis ne s'en est jamais bien remise. Et les grands noms à majuscules, les cupidons à particules, auraient cédé tous leurs acquêts en échange de ce bouquet. Au fond des yeux de Bécassine, de Pervenche prenait racine. C'est une espèce de gredin n'ayant pas l'ombre d'un jardin, un soupirant de rien du tout qui lui fit faire les yeux doux. C'est une sorte de manant, un amoureux du tout venant, qui pourra chanter la chanson des fleurs bleues en toute saison, et jusqu'à l'heure du trépas, si le diable s'en mêle pas. À sa bouche de belle guigne de cerise tout à fait digne, tout à fait digne du panier de Madame de Sévigné. Les hobereaux, les gentilâtres, tombés tous fous d'elle, idolâtres, auraient bien mis leur bourse à plat pour s'offrir ces deux guignes-là, tout à fait dignes du panier de Madame de Sévigné. C'est une espèce d'étranger n'ayant pas l'ombre d'un verger, qui fit s'ouvrir, qui étrenna ses jolies lèvres incarnats. C'est une sorte de manant, un amoureux du tout venant, qui pourra chanter la chanson du temps des cerises en toute saison, et jusqu'à l'heure du trépas, si le diable s'en mêle pas. Et jusqu'à l'heure du trépas, si le diable s'en mêle pas. Merci. Merci pour votre accueil chaleureux. C'est un plaisir immense pour nous de jouer ici ce soir. Et on mesure à peine la chance qu'on a de jouer dans un cadre aussi exceptionnel. Surtout pour une formation aussi improbable que la nôtre. Parce que faut le dire, notre groupe, on dirait un peu le début d'une blague douteuse. Genre, c'est l'histoire d'une informaticienne, d'une orthophoniste et d'un prof de musique, puisque quand même il y a un professionnel dans le lot, qui se rencontrent à Strasbourg. Et ça donne une très belle amitié, déjà. Et ça donne du Brassens qui vient du cœur pour vous ce soir. Oh, vous les arracheurs de dents,
En courant suce un voleur qui venait de lui chipper l'heure à sa montre. Oncle Archibald, coquin de sort, file à sa majesté la mort. La rencontre. Telle une femme de petite vertu, elle arpentait le trottoir du cimetière, aguichant les hommes en troussant un peu plus haut qu'il ne descend son suaire. Oncle Archibald, un ton gouailleur, lui dit: Va t'en faire pendre ailleurs ton squelette. Filles des femelles décharnées, vive les belles, un tantinet, rondelette. Leur montant sur ses grands chevaux, la mort brandit la longue faux d'agronome. Qu'elle serrait dans son linceul et faucha d'un seul coup, d'un seul, le bonhomme. Comme il n'avait pas l'air content, elle lui dit: ça fait longtemps que je t'aime. Et notre hymen à tous les deux était prévu depuis le jour de ton baptême. Si tu te couches dans mes bras, alors la vie te semblera plus facile. Tu y seras hors de portée des chiens, des loups, des hommes et des imbéciles. Nul n'y contestera tes droits, tu pourras crier vive le roi sans intrigue. Si l'envie te prend de changer, tu pourras crier sans danger vive la Ligue. Ton temps de dupe est révolu, personne ne se paiera plus sur ta bête. Les plaît-il maîtres auront plus court, plus jamais tu n'auras à courber la tête. Et mon oncle emboîta le pas de la belle qui ne semblait pas si féroce. Et les voilà bras dessus, bras dessous, les voilà partis je ne sais où faire leurs noces. Vous les arracheurs dedans, tous les cafards, les charlatans, les prophètes, comptez plus sur oncle Archibald pour payer les violons du bal. À vos fêtes, à vos fêtes, à vos fêtes, à vos fêtes. Anticlérical fanatique, gros mangeur d'ecclésiastique, cet aveu me coûte beaucoup. Mais ces hommes d'église, hélas, ne sont pas tous des dégueulasses. Témoin le curé de chez nous. Qui se déchaîne, bandit un homme au bout d'un chêne, sans forme aucune de remords. Ce ratichon fit un scandale et rugit à travers les stalles, mort à toute peine de mort. Étrange rite qui baptisait les marguerites avec l'eau de son bénitier, et qui prodiguait les hosties, le pain béni, l'Eucharistie aux petits oiseaux du moutier. Ensuite, il retroussa ses manches, prit son goupillon des dimanches, et plein d'une sainte colère, il partit comme à l'offensive dire une grand-mère
gibier de potence quand cette triste circonstance, l'hommage sacré fut rendu. Ce jour-là, le rôle du Christ, bonne aubaine pour le touriste, était joué par un pendu. Et maintenant, quand on croasse, nous, les païens de sa paroisse, c'est pas lui qu'on veut dépriser. Quand on crie à bas la calotte, à s'en faire péter la glotte, la sienne n'est jamais visée. Anticléricaux, fanatiques, gros mangeurs d'ecclésiastiques, quand vous vous coifferez un plat de cureton, je vous exhorte, camarades, à faire en sorte que ce ne soit pas celui-là. Bonsoir à tous et à toutes. Merci du fond du cœur. Ce soir, c'est la 3e fois qu'on joue sur scène à 7. Et à chaque fois, c'est grâce à l'association Cap Brassens. Donc, un grand merci à tous les membres de l'association. Vraiment. Merci. Et puis, ce spectacle, il ne serait pas aussi magnifique sans tous les travailleurs, les travailleuses à la régie son et lumière. Donc, merci beaucoup à vous. Et évidemment, merci à toi, public. C'est une cour carrée qui n'a rien d'étrange. Sur les flancs, l'écurie et les tables au toit bas. Ici près, la maison. Là-bas, au fond, la grange, sous son chapeau de chaume et sa jupe en plâtras. Des canards hébétés voguent, l'œil en extase. On dirait des rêveurs, quand soudain s'arrêtant, pour chercher leur pâture au plus vert de la vase, ils crèvent d'un plongeon les moires de l'étang. Au bout du clos bien loin, on voit paître les oies et vaguer les dindons noirs comme des huissiers. Oh, qui pourra chanter vos bonheurs et vos joies, rentiers, faiseurs de l'art, philistins, épiciers, ô vie heureuse des bourgeois, qu'avril bourgeonne ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé 3 jours par sa pigeonne. Ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée. Et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette jeune oie en pleurs. C'est là que je suis née. Je meurs près de ma mère et j'ai fait mon devoir. Elle a fait son devoir, c'est-à-dire que elle n'eut de souhait impossible, elle n'eut aucun rêve de lui, aucun désir de jonque, l'emportant sans rameur sur un fleuve inconnu. Elle ne sentit pas lui courir sous la plume de ces grands souffles fous qu'on a dans le sommeil pour aller voir la nuit comment le ciel s'allume et mourir au matin sur le cœur du soleil. N'avoir aucun besoin de baiser sur les lèvres et loin des songes vains, loin des soucis cuisants, posséder pour tout cœur un viscère sans fièvre, un coucou régulier et garanti 10 ans. Oh, les gens bienheureux,
Tout à coup dans l'espace, si haut qu'il semble aller lentement, un grand vol en forme de triangle arrive, plane et passe. Où vont-ils, qui sont-ils? Comme ils sont loin du sol. Les poules piqueront ont relevé la tête, le coq droit sur l'ergot, les deux ailes pendant, clignant de l'œil en l'air et secouant la crête. Vers les hauts pèlerins pousse un appel strident. Qu'est-ce que vous avez, bourgeois? Soyez donc calmes. Pourquoi les appeler sots? Ils n'entendront pas. Et d'ailleurs, eux qui vont vers le pays des palmes, crois-tu que ton fumier est pour eux des appâts? Regardez-les passer, eux, ce sont les sauvages. Ils vont tout leur désir, le vœu par-dessus monts et bois et mer et vent. Et loin des esclavages, l'air qu'ils boivent ferait éclater vos poumons. Ils sont maigres, meurtris, là, harassés, qu'importe. Là-haut chante pour eux un mystère profond, à l'allure du vent inconnu qui les porte. Ils ont ouvert sans peur leurs deux ailes. Ils vont la bise contre leur poitrail, sifflent avec rage, l'averse les inonde et pèse sur leur dos. Eux dévorent l'abîme, les chevauchent l'orage. Ils vont loin de la terre, au-dessus des badauds. Ils vont par l'étendue en pleurant de l'espace. Là-bas, ils trouveront de l'amour, du nouveau là-bas. Un bon soleil chauffera leur carcasse et fera se gonfler leur cœur et leur cerveau. Là-bas, c'est le pays de l'étrange et du rêve. C'est l'horizon perdu par-delà les sommets. C'est le bleu paradis, c'est la lointaine grève. Votre espoir banal n'abordera jamais. Regardez les vieux coqs, genois et défiantes. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra, deux à vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux. Regardez-les, vieux coqs, genois et défiantes. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra, deux à vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux. À la flûte traversière, Pierre. Et à la contrebasse, Inès. Inès qui joue sur l'instrument de notre sponsor le plus fidèle. J'ai nommé Paul. Alors, Merci, Paul. Mariage d'amour, mariage d'argent, j'ai vu se marier toutes sortes de gens, des gens de basse source et des grands de la terre, des prétendus coiffeurs, des soi-disant notaires. Quand même je vivrai jusqu'à la fin des temps, je garderai toujours le souvenir content du jour de pauvres noces où mon père et ma mère s'allèrent épouser devant monsieur le maire. C'est dans un char à bœuf, s'il faut parler bien franc, tiré par les amis
poussés par les parents, que les vieux amoureux firent leurs épousailles après longtemps d'amour, longtemps de fiançailles, cortège nuptial hors de l'ordre courant. La foule nous couvait d'un œil protubérant. Nous étions contemplés par le monde futile qui n'avait jamais vu de noces de ce style. Voici le vent qui souffle, emportant crève-cœur le chapeau de mon père et les enfants de cœur. Voilà la pluie qui tombe en pesant bien ses gouttes, comme pour empêcher la noce coûte que coûte. Je n'oublierai jamais la mariée en pleurs, berçant comme une poupée son gros bouquet de fleurs. Moi pour la consoler, moi de toute ma morgue, sur mon harmonica, jouant les grandes orgues, tous les garçons d'honneur, montrant le poing au nu, criaient par Jupiter, la noce continue, La noce continue. par les hommes décriés, par les dieux contrariés, la noce continue. Et vive la À la guitare et à la voix, FGK. Quand on joue du Brassens tous les trois, il y a une alchimie qui se crée et on a tendance à faire un peu les ménestrels. Je ne sais pas si vous avez remarqué un petit peu avec Bécassine. Et cette chanson-là, c'est un petit peu notre autre chanson de ménestrel. Avec une bêche à l'épaule, avec à la lèvre un touchant, avec à la lèvre un touchant, avec à l'âme un grand courage, il s'en allait trimer au champ. Pauvre Martin, pauvre misère, creuse la terre, creuse le temps. Pour gagner le pain de sa vie, de l'aurore jusqu'au couchant, de l'aurore jusqu'au couchant, il s'en allait bêcher la terre en tous les lieux, par tous les temps. Pauvre Martin, pauvre misère, creuse la terre, creuse le temps. Sans laisser voir sur son visage ni l'air jaloux, ni l'air méchant, ni l'air jaloux, ni l'air méchant, il retournait le chant des autres, toujours bêchant, toujours bêchant. Pauvre Martin, pauvre misère, creuse la terre, creuse le temps. Signe de labourer son dernier champ, de labourer son dernier champ. Il creusa lui-même sa tombe en faisant vite, en se cachant. Pauvre Martin, pauvre misère, creuse la creuse le temps. Il creusa lui-même sa tombe en faisant vite, en se cachant, en faisant vite, en se cachant, et s'y étendit sans rien dire pour ne pas déranger les gens. Pauvre Martin, pauvre misère, dors sous la terre, dors sous le temps, sous le temps, sous le temps.
Merci beaucoup pour votre accueil, pour votre écoute. Et merci encore à la régie. Applaudissez-les bien fort.